Brefran nila kundra fri wo meredi nko bagma babumbuni mo mema bagregregregre na kante solo banadi ala mara generala ba faida ne nko treyi nko ko koni famiyara krabo solo banatele do ala mara generala kana la makiye sumara ko mais lonkele mama la kabila la mama la bonda la ba le kan nko la bo nko totiya na kantiya le bulu kafako modi amo ye lonkele kafoka sella kabredo akara su kaniba akara manika kaniba note kambredo meni arabu kante molo lokling mangini kali fromanudi ambademalu anye alu bela deni fola salamu ye alu bela denima ala salamu sabati ka yiriwa ka pampa ka toama ne kramo soare le kanyo kotunu nsini majiro londo ya anya sabari jani ala ni kila kani koso ka anyalo ka antulomalo yeta menta kuranina hey andina nafasi ya masronina selun kodo kele ani arabu kramo kelen wolle ka nyomben joma media la joma media ay la télévision bona dara franyo yala debala mbanan kanyalo nino andina famuya siama soro ninkono tuye yu pokan dunduni ba seri nkodal yu pokan ay bri sondam na dara franyo yama koni anyantro malo na fani da anyantro malo kanya jira ka kwa kela le kwa keke kala nudo nuta ko kala mabake anu gire la bismillah igbenente kula kumate kula wuzu mawro ngoni ka bamani kai ko jime mbola jenenka kala wala senya jimeno musa fulibla moyenfa awa nanam na sambasi lukman soare ma watinate assalamu alaikum lukman soare wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ay tolmalo de selum kodo wole photo system ko assalamu alaikum awatalam la nyame ambela denin don kalon ni ka kila manton foko salamu alaikum awatalam la alaikum wa alaikum salamatullahi taala wa barakatuh ayato malade selin kodo keto lam la nyame ba arabukat ni bala alula wo bala ila de kona nyantulo malo nina kana nyalasi ay murina bela ay murina be assalamu alaikum mari jo sabati bela de Musa ay bro me anta patro mfamuri yani nyana kana nyinkali ke baklema kun ni kala cross fo ka ron ne kuna flene mo holuma anya da kuna brebre mendo ninte ni nawlu ne jamana kono denye kono do fli mendo yala ni sali di se kala kangrero men arabu kante klini ko sababa lon wole kono do fli jamana kono ni kan ko kramo do wole ka ban fana men fana na alqur'ana babila mbako fana mo kelengule be na kini la dalu ya nyondo lu nyairaka ana bibaru kana ni wole nyondo am ko ni nyama ki ala wati mena amma lon ka fo ko sali kala kangrero marabu kan fo nanya da kumira bra menonte me dalu ya la gira kalanna don ko ka fo kontima don ko ka fo ko nyaga telabula ko soli bolo do tete fino tete gbero soli do bolo flapper le fimani gbema ate to bakama nanto no sababa lon se ma o sababu ya ni na kana ay muri na be ma ni na kana le manyininka ay muri na be ni kala crossi kabi an masro wati mena folon me nyama kiana ne ka sali kala arabu kan no ma ay kala arabu kan do fasre li nyondol fanal natra da ka fo ko idi se kala kangrero me bibi no amra e ka fo sumaila na fo jabi aleni aden ko manolu ay ladde kurumento ko jira ko lubaya ma alulu e sali kala mfa kan no bi ala le kabo yala dalu yan manal bulo men da jira ka fo ko sali di se kala kangrero men arabu kan te kele musajil ba koro barka brasewa na barka bla fuli yalnye kabitu majannande do min nyanyinin kan wole ka fo kwanya mosrondi se walansi la dunya benya kororo me ka nya fadi ben atabe ko alu wole nyanyinina al duwi si dunya benya koro yorome ati ben atebe ko alu wole nyanyinina ne la Facebook ninka mo wa kemefla ani mo wa biseni nko wole ye ne la Facebook ka abonné ko pebra kalu fe ko alu na ko kana dara fra nyu yake aibani ni ale bana a folaya ko alu ye wole nyanyinina adi ben atebe etre wole nyanyinina etre wo fodi ale fene nyanyinina ko o bela ne kono rofli de ko na nya ntulo malo ni wokera tumoro moli ye kono filmi ndo do bola na kunde o do bradiande ya nyagere gede la denema musajile bakoro kuma sitoro ka fo ko wati jambara ke ka bande soro man katrele badi mfalu salla arabu kandiro ambela dening de dawoldo
koni to nyina ambra kran mraye ko alubra kara ayatro malade ko alubra kara ko alubra ye lama kankele ne suwandi ka fo kalu sali kankele no ni alama aliko ko alama kankelen suwandi ka fo ko anyan seli kankelen no koni ala koni ka kankelen ni suwandi ka kurana la jiworo ka ban ka fo ko ale ka kurana la ji arabu kanelo ale ka menaje odi duntwaro wokro de ale ka kurana menaje arabu kanodi wole teleni bolondi atala fe tala ala buro fo kurana kon eche yemune fe butu koni ka lo ko kurana la jina arabu kanelo ko lo ani ka lo fene ni ko seli e kala kurana le la seli do iko lo antulela tuandi balia alurana kono ka fo kalu sali kankele no wole nan lo la ka fo ko sali di ben kambela deneno o dalu fana siyama bala alurana kono comme brasi gbedo ando kuma mari dakire ndo ena nyini kala min folo mawdi nyo jabi woli halali anya anturo malo de nta fe ka kuma la janya ta fe ka kuma la janya anya anturo malo dro tabarkala misa namo ikodo ababu nyonkoro famia di jondo so bombara na so sawro ababu nyonkoro hanti anda ko si baklema ada dalu amen fola ate do fanya na nay ne de kanen to madi ay muri jane nabe jabi kuri nabe ay muri nabe ade akato da mente fila dan rojule kun beng sur ma yai da ba ay ko koloni ay vetinam stekelo loni fanka so don buluma ay ka ye ka fo ko modi se ala sella e ita kanomen arabu kante kele ko ni ka famille sur ma ay pour manani to masere ma nya fe yida la buri wure lo doni ala ko momeni sini kana mena mo milieu girika di wuri se famille sur na ma tout masere beng sur ma la il se saria il kan kano men arabu kante kele barka kramo mri makame o macha o takuma jandi kuma lu sere de siyamba sebel mudo ko nya fe kamin folo iralla ala algorana sura kemeno sura tanani atayro kilim piliro ka fo ko alu sali kanyino algorana fambero sali ko foni fanfa ala ko le ko sali ko seli algorana kono ko amma sebe kurana kono ko ali seli kanino ala kuma be awota folo ko kurana atena dag basila adisila abada ala ngona kono anka kan ka seli nyame ana seli kenya o kabla odula otokula na kono e ka kan ka sujuru gelle ke lo kele no otokula na kono e ba ki sela e ka kan ka dam na munema otokula na kono e ba ki sela e ka kan ka sura selu sura dam na fatia le maba ba ka kan ka dam na kulu wallahu ahadu le maba ba sura men bi dia e ka ba ki sela e ka kan ka seli dam na sura kele jumane ma otokula na kono wote kurana kono adisile nani ni be frafasila anye me basite antolo malonela ile idalu fotro ka bokurana kono antolo ila alu sali kankile no ammo ye minke wala nan lo la ka foko ja modi sali la kambero dalu bere alako akoko alqur'ana kono o alqur'ana kono suratul nur la farbina nikele akoko suratul nur verset 41. C'est-à-dire chapitre 24, verset 41. Aya tout le malo. Ko iro ko imayeba. Ko ala be le saniya fola aye sanuni duro. Ani kono fenfenenu. Ala don ko kelenkilena la salini ala saniya folon. Ambra yoro kono le kufonti. Kono do suya kasia. Kono be kasikanta kileni ayere aka aya men kran di ko ho we yere amafonya uma abra wuya la kurana la amafonya uma c'est-à-dire ka kurana haya do yelema ka ke isaola ka banku ki idaludi ayi banka fo kalu barakara mo kranin koro munedi mbara nyanyini eche itefra idombra nabila kalula malia idombra bankola kalula malia ka kurana haya kumina kuyelema kuke alusa unantadi ay media nantadi kabanku ke ay la dina sikandi ile ni alate jemen ka kurana haya men krani ni ka kurana kran arabukano wala ma ika euro kran francero wala ika kran anglicano yala afoni nyawo maba anya ntolo malode femenina anya fo alui nkalo dolu woto ibola lete ko afo baba janaye
ko ne bara fo ko fe yi nko kurana la jeni yi bori ka wa fo yin yi wa fo yin ko fe yi ro me na odi ki bro ki la dina si kandi jamaro ko sa ye molu masron ka ila do ila dinaro ko ne ko butu sine sa ko fe yi kurana haya wala yo fla fo ya nara nyona yo fo anya turmalo ku imaye ba ala bele seniya fola ye sanu ni dudo ku imaye ba ala bele seniya fola aye san ani dudo eleni ala afo mengano ko ka seniya fo kurana mena jini ala bolo arabu kano yala seniya fo ko kuma yoro roba aite fraba ko be c'est-à-dire fait même be sano ani fait même be duma ko be de ye seniya fola alani yala kurana hayani arabu kano ala ka fo nyawo maba. N'as-tu pas vu qu'Allah est glorifié par tous ceux qui sont dans les cieux et la terre, ainsi que par les oiseaux déployant leurs ailes? Chacun, certes, a appris sa façon de l'adorer et de le glorifier. Allah sait parfaitement ce qu'ils font. Ankalon ko kabakuru ni tokumala, ankalon ko tien tokumala, berekiselu tokumala, kome ko woli seniya fola yala haya yoroni, seniya fo kuma fora yeba, kelenodi. Ani kono fenfenenu ala don ka wulu kelenkelena la seli ni alula seniya folo ko ala don ka wulu kelenkelena la seli ni alula seniya folo est-ce que haya yoro wuye kurana ika yoro men foni chapitre 24 verset 41 aforanya wole maba kala don ka wulu kelenkelena la seli ni alula seniya folo ate fraba tradition ma bembi ama pensini kono wolu ala kof kono wolu ali akatodi kono wolu seli menkela ani alu seniya menkela kono wolu kelenkele ka wolo original ala ikuru na ko walai nkunye nko ale ka aya menkela femme yiro menani akasia de aluko kalu barakara eni barakara wo korolo di ki bara nyanyini pe mais i ka men ki la dina yere sikandi odi o koro du kiburo nyanyini donc ay tebuni ni ay banini ay te fra mola fili la ba oh ni yere kono yere ni kono bi selisa oh ni woki sela arabukano wo mi sela arabukano oh aluye alula seli yere Kenya tala kono ta mamuna ale kono bakala seli okela kono to kurusi do now muna alu baka isela ora ayo kurusi dona aye sabari ayo kurusi donde ba petini doli ye empoli le woldi no fali ye ila kuna la kono ltama muna enfalu kuma ni nkoro le kwile isele man kakano ba ibra kono li akela nyame makuifina akete menne ka yere ma kwa ibra karanku alu le kan alu yere ma kwa lu branko lo kwa lu bra karan ibra yere ji loni na pa di dion kono ay pa ke kuma la yoro me kwa mbara karan alu bra ke karan modi ambra ba nyanyini na malia di son kwa lu bra karan anto malo na ilako aka haya me fodi fele filile amafoti anya anto malo la ma kanni alkasi kan bora nyoma ma kan farisi bora nyoma ala ko wulu fenfene ko la salikan ko ale ko royo ko wulu la salikan est-ce que salikan ko le foni roy nabe ay te fola ala koy yo ay brawlu wiya le lala ala la butum ko kayla dina sikandi ay te fraba awa nalo amra euro temo kuli ni kono ala kono na la siayao mansa min sira ko kelen na la sali famu ana la sania fo famu ani ko ana ala senia fo ko famu ala ka funya kurana yoro kono yeno ko wole senia fo la ala ko funya yi kanya mo miliyar kelen na sali kan famna wala nan lola dalu do lori alborna ko bela dalu folo na dalu bredi dalu todi nur haya binani suratu nur ay sura binani kilande di ay sura biya mo nanande di la haya suratu nur chapitre 24 verset 41 suratu nur yelem
foda mwanana la fari binani ani kelen atama binani ani kelen sura mwanana ndi aye la fari binani kelen la fari litoko haya arabkando ani tama wole Lukman na soirée yana nyala kanale nyini kalbi samno ne nato aymori na be ne ilele nyini kala ka be dakuni maflo ba yara ka kafon mako masaba masahinante na e masafanisira ladi ale ye fembala nan kamena olle dalu ya dibi alfana ibrahim kafo ko dalu ya jonjon simafo ko ala ye fembela deni kamena fendolu ye kanto wulaw yo kabakuru ye kanyu mavola tinye ani furilu ani brekiselu nyukuma kele fu akakura na haya memfo sisen ko amafonya woma de amafonya woma bi amafonya woma sini ko na anta matu mtafele ka kuma la janyatu momen ba video ni complexe ro ya sabari ala nama ba video ni ayoro duli wulto kuma la wul makuni ni mais a complet yere ni musika soro wo yala na nekra mo soirema nya fe kaninja bi kwa anya ntolo malo ira ka kafo ko mo te si sala kamro men ni ka lon na bal do be ni ko bra ka ta man kan di jamana kono ya fo lon na mo siama men bra na kumaka o dolle imam balaka doldi o dolle ana mo krane bal doldi men wora kran kuno janke arabu jamana ka kanabi o wiragira kana kafo ko salite se kala do bresile do marabu kanfo ma ni ko do do yala ya fele ka fanya na kafo ko tawo ko sababa to do ba Musa ni senior blati jamaad la radio ina mena jamaad ma fenati ntana ninke ma fure ka fokol ka uya fonto fo oni modi karankate la family makuru la fu anna mobile ka fo fe kwa atebe na fure tu ka atebe ka dauma silama ya dina te bon kono fendi silama ya ala ka kurana kono ko kwa ka bato Kenya menfo anya kete enfalu ile bila bon Kenya fo momenye bon lola yen kwa ila bon lo nyamema atakela nyawolema na wara lo nyagbere ka fo kile ma fo anya kwa kana lo nyawoma woye munedi ala ira kene ko kaka bato Kenya menfo anya wodi ko kwanye bato Kenya oma ko ba ko mari grele ye ambolo meye bato Kenya gbere fo la anye afoni ko ka Kenya mema wodi cho fo ka Kenya wolema ile bana ko gbere duro kwamba fo kile kana woke iko ke kokoro obratinye o elle l'a permis à sebe ne ile kakan ka momli men bori kakan ka voiture la kan le bori ele wisi remorque kan ko bori police yimanika ya fo ko me ko ma sebe il a permis o kono kikana remorque bori o munedi iloni men keli la yiwule kela anya to malo ika fo ko atebe ndalumina ina la wodi alborna le kono wala hadisa amma lo men keli la bato selido oh wole tebe on lo ni men keli la anya kela nya wole ma anya to malo dron atebe ima sebeni be mrake oma on me ka fo itin tron ko atebe ibra ke fankadi comme fankale do na mo balla ni ko lanka ni sitroko mais na to resebe kono kuma lema atebe mamo soro foro de min ka irana ka fo ala na haya kile ni fola ka fo ko lu sali kan kile no ni mo yal gona kono foro nan ko ni ko sika sita agona ko ni kan kile de di agona do na jini kan kile misale fene no wala agona kando fene ala ba kila suandi kwa ya kanasi ko ala ka kumara ala kila wenye kameno ko ale ni kila o bakere kuma ka wo fasarla ko aya fla bele fola nyonfe yo aye kala misri kono nyamema aba se bismillahirrahmanirrahim ado korofo anyi ala tawo ana koro ka afla fo anyi wala wodi nka kuma me funye kuya la si akor ala tawo ibo fo ka koro la nyon ka complet ka la si wala ko yo ile te ala tawo gbesila ka boy ki ta koro wota o ba ka ala tawo ko ibro to yi antolo maloni la ala sonandi aboloka ale lodi misa aitena aboloka la daluba daluma mo me yere babo ila groupe ro ko aida fo ma ko ne flati aitena aboloka lali femena dani rasisi ya ko kan rasisi ya la dani wole ko kan anya ntolo malo dron
Ibrefran nila kundura fili wo meredi nko bagma babumbuni mo mema bagregregregre na kante solo banadi ala mara generala ba faida ne nko treyi nko ko koni famiyara krabo solo manatele do ala mara generala kana la makiye sumara ko mais lonkele mama la kabila la mama la bonda la ba le kan nko la bo nko totiya na kanti ya le bulu kafako modi amu ye lonkele kafoka sella kabredo akara su kaniba akara manika kaniba note kambredo meni arabu kante ni molo lokle mangini kali fromanodi mangini kali frana ne de kan ndoma ne mangini kala ndoma menna ne kana onko defandi ajagri krema ndoma ile salla dina sumaro yesallan ko kana do baba ile sallal ko na kana do ndoma obraje ka sadana a folo meni la nyini kali fla e ma fla le fo nta afla be jabla no ya fla be jabla afla o kante solomana ni afora ko kante solomana masali maninka kando o da lutemo bulu na fora fana ka ko kante solomana salda nko kando ndi sikoma ka fotunya o do kante solomana muso re ma samunu men siniya modi se wala kante solomana muso lu mayine kala ka foko ku yinche ko ka kiseli kanjumano enfalu mais ayalu kono le ko wulte na tunya fola kante solomana denuye kawa wulu mayine ka foko kui fa kante solomana ko ka kiseli kanjumano na itoke fo wiya fo ape wiya fo la anya tolma l'autre kante solomana muso ye konakri aye deba mena nyongo deba ni fene konakri li ni kante solomana ire duma yin ko idu wa bala luma konakri amuso liye amuso masa kante solomana ma selin kuro bi ama selin kuro sini akabla mom akoro wo wala ma adoni wo wala ma adoni nu den wo wala adoni ni musolu wo wala kante solomana ire musolu wo wala adenu wo apeyi se la rabu kan klemenero anya ntoroma la jabila dron solomana le ka sebe nyike alle kan ko sebe nko sebe woro kante solomana kaida ka fo ko sali le fan de dahani kangre ro kuma tan gona dala mirama ebro ko kante solomana ka yiraka ala kurana prefax ro nyesebero ko seli yire disi kala kangre ro la ilaha illallah muhammadur rasulullah kante solomana ka livre kelen sebe aka livre men sebe abolola ko silamaya nyalon juna kafa folo flana sabana ayire ka men sebe abolola aka sebe wo preface kono yeno ko seli ani seli do karan ani bato Kenya menu tenya arabu kan ko fefew ka ayi woni kafa sebelan kante solomana ko sebe abolola mais alo ketola livre wo ko recopier masinina kante solomana ma masinina sebeli ede ay ka yoro wo boy bawo na ila philosophie te pola ay ka yoro wo boy kante solomana yere la bolola sebeli menu bolo wo sebeni ko seli ani seli do kana ani bato Kenya menu tisi nyala arabu kanko kabanka sura bisebani ko sebe wo kono yi ibaka ko bismillahirrahmanirrahim yakra nan ko sebe lela de ko arabu kane bola ileni alate o kante solomana da sebe qur'ana nye sebe fenen kono yi ko modi si se la kangoro adumbra ba kutabu sebe lai ko ante se nyala ko menu ante se nyala kra menu ko arabu kano abrabo kitabu sebe la fe kante solomana ka kurana men sebe odi wo bolola sebeli wo amako ye wodela ba kante solomana masina sebeli men yambra wuli sikala luma ba bolola sebeli ayira ka bolola sebeli menu ke ani men sebeli masina kante solomana duma masina sebeli liye wuli bra wuli nyon jala de donc amako ye kante solomana yira la bolola sebeli wuli le labutu eche kante solomana ma selin koro bi ama selin koro sini amusolu masa folo e témoin di semi musokan adenu ye etemondi temi mo denu la adenke yere ka ko ka fatumba kesela ko ki beto aka distance do vote ko beto eno ko ka fata ya krankame kante solomana denke asorondi mais tina o fo imani kala o même ba kuma ko yi dabaro donc a lui ya continuité anya to malo kante solomana ki kal gorana indala mila kan wati mina ko al gorana dala mila la anna mur koro le folo ki ba mo ko al gorana ta dala mila la manika kan do ka tabado ya ko mori folo le ki ba ma ado kurana me abulodi men ka kurana ni sake kante solomana yere ka kurana men sebe odi de
ko arabo grande ne fana ki si fana ni ka sakelu dulu ke kama fana ni mai kramo isa teba iba fote ko arabo kra muri grande ko ulmi so ama muri grande jo ale mo kelen to ama wolo kata suno mna yere ye qur'ana ni yere dala mina la nkoro tumame mo jelle tun ka nko yere to me wati wala ka me gbansa ko nko wala ka me ko man ka kan yere sebela mo jeli tun ko me wati wala a été frappé ayawama sulmana kaidalla alatu kaya abaylema alugana kakane ka baylema alugana baylema kuma toro me fali la folo ka foko salli folo dahane me kangrero min kalbana dala miradi o kofe andil brahitinya alugana arabu la mami molburti afani tradition la afani tradition Ibrahim ko arabu kana mame ye ambolo yani ko afani tradition la ay livre men koro ne fene mburo kranko comme ama misale ya di nta fe ka video ni najanya nyimba ko ala di ali modu masamalondo kana lante kono ya anya to le malo ka baylama alugana arabu la mami yalbuluti o fani tradition la o dalunde mo men ka algona arabu la mame ambulo di ko tradition ko fani tradition la men ka tradition o ke ko amu lu tofo fui atra o modo tofo ama ko ila ni so ila la o ndi udangoro iti ne ila nyini kali fulana e ko koninde salla arabu le do ni nya salla nkoliro ndi salla nkoliro sikatewro tawa ndina Lukman Soare andina kana nyala sale la wati na te Lukman Soare sambasi ne la anye ayay sabari musiba video ni anya antro Lukman bento dakumema wati na te daluan manala ni mo la sali minala ka fo alabra so la sal do daluan manala mendi sekla dalu jonjoni adi fo ko fakari sala sal bramna akakan ka muni munne matanka akakan ka muni munne ke menala ke sababu da la sali dimna a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sanna ko fo edi micro la doni nda fa dani fo ko bede do wulo kabaka kangi la ko ka seku ka ko nya akata yi ku na lo den ko le be sonke si abona do la jina ka be son le benya del masakata di yama ku na la fa na tira kanu men de se ko la fa ne kuma ne do dani ka fo bene amman kalaka samawati wal ardi wanzala lakum minas samai mahan anye megala video ni dafani te ambolo wala kuma menu yano kadote ni moment ka video ni dafani soro ba video ni bo anye fe sisen kro ida yi kuma kanu te bola butu ama kuwa ale video yere original la we ya sabara ala ni kila ko so we ala sama anye dana yoro ni no ya bro